Тисячі ложки, що з тими разом. Да, я готов, да? Чего пан не мови? Coś ciekawego, co u pana mogło zainteresować. Taką kolekcję znalazłem, medali, monet. Co kupiłem kiedyś, tego jest 180. Я розумію, але я платив. І для мене я хто то забирав. Ну то я на замовлення привозив тільки так, і то я мулі та як моги, це найтанніше. Ну це можна торговатися, але не за те, що це коштує і смачно, пан не пошкодує в житті, що купить. Panie, jak pan to wytrzyma? Pobieda wojenna, 40 zł, w czas. Это 20. Когда я бензин, я говорю. Забавно, наверное, Борошану слегка хватит. Не я на той стороне не втягиваюсь, а коллега будет кубать. Трошка, да. Гривні? Я не знаю, ти хочеш в добрих станах, а я... Ну я вім, як, так, я знаю. А, ні, ти не, я ще ти не зауважив. Это не Не, то не слухай.
Смешно, что она сейчас все равно заходит у нас. Ну? Сейчас обидно. Постыково пейте наш пейте. Довгий старий. Ну, це йдуть точно. Ні, за родину. Куда я спускаюсь? Я его одесю. Где? Здесь. Еще золото. Здесь на дороге. Ну то, там пачки за 100 грн с чинками. Стенка на подлозі. Такі весь виплатане, такі там. Проше? Потім виплатане такі такі щось там. Ну, до серебря, не такі до кошули мексиканські. Можу побачиш? Посуда середина, там разные фильмы. Кто там? Мы то в комплекте групп сеньора в латах 90-х отдал, и то у них там, там как все зликвидовали, то там был такой войсковый якийś коло, то właśnie sprzedali. А то в латах 90-х отдано. Proszę? Nie. Ja powiem w samej tym osiądzie, co to jest z 80 zł, ale mówię, to ładne i tak. Poczekaj, się to zobaczę. Ja jakby pani chciała, to ostatnie mi zostało. To za 20. Na chodzie, sprawdzę. Bardzo niedługi, 20 zł, proszę pana. Aparat, skinę ten.
Czyli wie pani, mi go trochę pokropiło, dlatego ta politura się zważyła. Trzeba teraz wziąć trochę lekko tłuszcz albo garnikiem. Chcę pani pokazać. W dolnym miejscu. Bo to wszystko odzyska barwę. Tylko mówię, taka mrzaweczka była niewidoczna. I zrobiło taką troszkę zważyło tą politurę. Sama jest stara obrazek, no, tylko ten tył. To próbuję kupić tak obusie. Próbuję pan, gdzie nie wyjdzie. No. Chodź do tego środka, szybkiej spróbuj. Jedna tu nikogo. Ja też szukaj już tu. Skórzana piłka dla bejsbola. Będzie pana widać 200 zł? Ja pan zrobię sobie nic. No niestety. To wydam. Tak? Czego? Ja nie wiem, pan. Podoba to zostawię. Wczoraj to są na podkowy, zakonserwowane, to są piękne podkowy. Ta dwie dieszki. Ta dwie dieszki, która. Ile? Ta dwie dieszki. Jeszcze bardzo dzwoni. Jedno podkowy.
знайшов в німецькі часи натуральні, ну поламав. Там зобачили. Та в середині, напевно, там. Може і так, це ж барахолка з барахолки. Ну, ну. Ну і що? На розслідування берегу. Ale były tam już kolejne?